Muaj no ib npawg saib. Phaj niam no tab ib pliag muab mav zoo ne. Ib npawg kom nqua ib npawg saib. Ib siab. Koj tseem twb ib tug nyiag nyob ntawd nyiag saib nyiag ntawd yus twb tawm ntawm hnub lawm. Kuv tias thaum twg koj keb mam kuv luj, hnub kuv twb keb mam koj na los. Peb tseem tiag peb qhov kev tag kawg li. Puas laj nyob pem công ty, puas laj ces muab los kawm ntxiv tus me no hab. Tuaj ua nuav los? Phòng trực tiếp, phòng tổ chức. Hôm nay cháu không đi làm ạ. Cháu nghỉ mấy ngày, cháu không đi. Koj tim muab lub maiv tis tis cov neeg zoo nrog nws laj. Ruam los noj dlawb tsis tuaj, tej zaum noj poob nyiaj yog mus noj. Tis lub maiv koj tias cov neeg pum cov neeg zoo nrog laj. Lub ntag no, ntshai. Tus tub pum cov neeg zoo nrog nyob mus laj peb. Hnub peb tus npawg, hnub peb muab lub npe neeg zoo nraug. Peb ho puas cawv tub mws rau peb tus neeg zoo nraug los lub npe tshiab. Lwm xyoo txug hnub no mej ntsug ntsoov tuaj tub mws nws lub npe yam peb. Yus tau koj, tau tau. Tau. Ntxim pab tau tawm los qais yuav siav tau. Ntawd ntshe qab los xwm neeg kawg hos. Liab qab kawg. Noj muab los ntxim kaj tav coj hauv noj pab. Noj tas tus ntxeev ntag kuv ntsug ntsoov tus dlej ntawd li os. Pab tsawg. Tus lub mus lub pam npe dai lawm, muab tua tas ntaj los los. Tes xwb koj nyob koj tsis koj xav tes muab tes. Teeb moog lauj. Peb tus meej hlo, meej hlo thiab. Lawv mus tsis los tsev. Lub tias kuv tau tas tas ua niam haus tsis pawg tsev los ne. Tag na. Tau tau los tsis pluag mas. Nag hmo kuv tuaj ob pluag, kuv tuaj tam kuv tuaj kuv haus tsis los twb peb pluag. Pluag kws mej ob leeg ib hmos twb plaub pluag, pluag kws tsav mej twb tsib pluag. Tsib pluag mas. Yog thab npaj no tsib pluag mas. Yog tsib pluag. Thab npaj tsis tau los tsib pluag. Thab npaj tsib pluag mas. Thab twg no tsib pluag lawm. Koj thaum kws mej tuaj twb zam thaum kws tsis ntag koj ne. Thab npaj tsib pluag. Ho kuv ces yog txeeb nkaus yuav tsis paub tias puas pluag. Yawm ntxawg mas no mas li tus li. Yawm ntxawg mas lub kuv kev cai los mus nraim yawm ntxawg li. Tab yawm ntxawg txoj hau yawm ntxawg tuaj nuav. Quav cawv ne. Tab ua ib lus quav cawv tsis zoo plua kws quav yeeb. Tsis yeeb lawm. Hau cawv ne. Rau thì rượu thành nước. Mấy cái rượu.